Percusión del tórax. Esta consiste en golpear con un dedo sobre otro, aplicado sobre la superficie del tórax, para poder delimitar y detectar la presencia de líquido o masas. Los tipos de ruidos que podemos encontrar mediante la percusión son resonante, que suena hueco en los órganos llenos de aire, por ejemplo un pulmón sano; hiperresonante, que es similar al sonoro pero de tono más alto, por ejemplo un pulmón con enfisema o con neumotórax; timpánico, similar al sonoro pero de frecuencia más elevada, un ejemplo un neumotórax a tensión; y el mate, que sería ruido mate generado al percutir órganos macizos, por ejemplo el pulmón con neumonía. Auscultación. Esta se debe realizar en una posición sentada. Si el paciente no puede asumir esta posición, se iniciará la auscultación de manera acostada, inicialmente en la parte anterior del tórax, de los ápices a las bases, y posteriormente en la parte posterior del tórax, para así poder comparar puntos simétricos a cada lado. En la auscultación encontramos ruidos normales, como los traqueales, que se auscultan en la región lateral del cuello, y estos se ven alterados cuando hay una obstrucción de las vías superiores. Los ruidos pulmonares son aquellos que pueden verse afectados con la disminución del calibre de la vía aérea por la hipoventilación, o como enfermedades como el derrame pleural, neumotórax o destrucción del parénquima. También encontramos los ruidos secos, que son caracterizados por el estridor, sibilancias o roncus, y los húmedos, que se dividen en crépitos y roce pleural. A continuación podemos ver una gráfica que nos habla más a detalle sobre estos tipos de ruidos. Detalladamente sobre estos ruidos.